Umphathiswa wamapolisa uBheki Cele waaphakamisa ukuba akusayi kuphinda kuthengiswee cuba ngethuba lokunqanda ukuthintela iintshukumo zoluntu kwiintsuku ezingamashumi amabini ananye okulelinye lamalinge okunqanda ukunwenwa kwentsholongwane yeCorona. Urhulumente woMzantsi Afrika umisele imiqathango engqongqo ngelithi iivenkile namaziko okutha amafutha emoto azivumelekanga ukuthengisa ingcuba, utywala okanye imidiza. So any tobacco product, basically. So whether it's hookah or shisha, if it's any kind of e-cigarette or vape product, as well as any cigarettes as well, all of them are not listed as essential goods in the lockdown regulations. So none of them are available for sale, but all of them would have are likely to have similar effects on the respiratory system. In terms of a public health message, we always ask people not to smoke because of the extensive research. Urhulumente uthi le miqathango uyenza kuba kukho uphando oluthi umntu osulelwe yile ntsholongwane yeCorona etshaya aphinde asele, oko kuza kunika ingxaki ezininzi xa enyangwa.